Marino e camarata Marino. Velocizziamo, Iacona, Iacona, dobbiamo velocizzare. Si possono preparare a seguire Fiammetta e Cammisa.